Muaj liab coob ntu kev no na. Ntu kev no muaj liab coob zaum pawg lug ntawm tej qab ke ntawd li os. Ho muaj ib co nyob ntawm plawv kev li thiab, zaum pawg lug ntawm tej qab ke ntawd. Zaum pawg lug tom tej kev tod. Li tuav kuv lub thaij tso nyob ntawm ko ntsis na. Tuav peb lub. Thaij rau tav na, thaij rau tav. Cov pij Ib niag. Zaum pawg lug ntawm tej kev no tsis zam kev li lawm. Coob tsis coob, puv nkaus lub niag tiaj no li os. Liab coob li no lawv nyuaj siab os, kuv xav na, tom npais no ces lawv cov niag nyob ze ntawm no ntxhov siab no kuv xav. Ub, pawg lug ntawm kev no xwb li thaij tom hauv ntej. Coob cuag cas ntawm kev na, khiav tsuag qees xwb liab na, peb lub tsheb twb mus tsis tau li lauj. Tsis zam kev li lauj cov liab no na. Kuv tsis tau pom pem tej no li, kuv tsis paub tias pem no muaj liab no, kuv pom Xa Las Npus Lis xwb. Tib ntuj, cas cov no nws tsis huas neeg cov tom Xa Las Npus Lis yog cov tom Xa Las Npus Lis mas tsis tau luag tawm, dhia los txeeb txeeb no. Peb tsis tau luag tawm ho, peb thiaj tsis tawm ho. Peb tawm ces cov no ces neb cov hnab kab paus ko ces peb cov nyiaj pais tas. Tam tseeb cas coob lub no khiav tshaj qees cuag qaib xwb. Tsis tau zoo nyob li. Pawg lug ntawm tej kev no li tiag. Pawg lug zaum pawg lug li no li os. Ntawm tej no yog liab nyob plav no ces liab coob coob xwb. Ua cas cov liab no tsis mus nyob tom hav zoov es lawv ho mus muab ua auv lam thiab lauj. Zaum pliaj liab vog ntawm tej ntawd li. Coob tshaj plaws ntawm tej tog tsev no. Zaum pawg lug li. Tej tus mas tseem nqa tej tug me nyuam thiab. Zaum pawg lug. Liab zaum pawg lug tej no li as. Cov dub vog cuag nyuam qaib no yog liab tag nrho. Txawm tom Lub Nplis muab ntes tas. Tsis txiv txiaj ces ntes xub coob xwb los lawv ntes tag na. Lawv ntes tas tshuav ib txhia lawv ntes tsis tau xwb hos. Ntshe lawv ntes coj mus kaw tas xwb mas yog. Coob dhau cov tod, thaum peb tseem nyob xwb coob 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 twb txeeb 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 cov neeg pej xeem twb tsis tau ua kev li, tom qab no twb hnov lawv qhov qhauj tias liab coob dhau lawm. Kuv mas liab tom ib teg kuv tsis ntshai li tiag. Liab Lub Nplis na. Peb mus, peb nqis mus, peb nqis mus ntawd, peb thaum ntawd peb mus ua si ntawd los tso ib pab Hmoob Meskas peb mus saib liab peb mus nqis mus txog, peb twb tsis muaj khoom na tab sis mas kuv tseem muab kuv lub tsom iav coj los tso saum taub hau no yog, ces liab los ces liab nce hlo saum kuv qhov no yog, ces ua yus kuj, yus yuav ntaus nws los tsam nws tom yus ne yog, ces yus nyob twj ywm, Nyob twj ywm tseev nkaus kom lub peeb tag nqa loo khiav, kom lub peeb tag kim thiab yog. Ces kom lub peeb tag kim thiab ces ub, muab kom lub peeb tag nqa khiav ub. Ces kuv thiaj pes caum lub peeb tag ces pes caum tau ces nqa mus daim kam phees, nqa mus daim qab plas xam yoj na yom. Nws muab tso ntawd, muab nyuj pov ntawd ces kuv pes nqa ces nws thiaj los tom kuv. Tom no kuv tseem tau pes nkaug vaccine peb lwm. Pab lub ntawm tej kev no, seb tseem ev tej tug me nyuam tej tus no na. Tus no los dai ib tug me nyuam thiab na. Coob tiag tiag. Pawg lug puag pem tej tiaj pem li. Pem tej tiaj nyom pem mas liab li liab, cov dub vog cuag pob ntoos pem yog liab xwb. Pem yuav tiaj nyom pem na. Pem lub tiaj pem liab li liab xwb, cov dub vog no. Coob tiag tiag. Nyob pawg lug ntawm tej kev no. Cov no mas tso lawv muab coj mus ua auv lam mas ntshe tau ntau heev. Ua coob tiag tiag plas no. Los yuav qhob noom pub liab, liab ces nyob pheej paug noj qhob noom. Neeg tuaj neeg pub pub no ces lawv tau noj. Pem tej hav ntoo pem los muaj pawg lug li os, pawg lug ntawm tej kev no li thiab. Zaum ntawm kev no. Ub, thaij tsis paub tas li, yuav no.